Hei, oled sa kunagi mõelnud, kuidas ühest väikesest ideest saab sündida täiesti reaalne muutus või et kuidas just sina saaksid oma kogukonnas midagi paremaks muuta? Nüüd vaatamegi koos, kuidas see teekond tegelikult pihta hakkab. Sukeldume kohe asja tuumani. Kust saab muutus alguse? See on küsimus, mis võib tunduda tohutult suur ja keeruline. Aga tegelikult on vastus üllatavalt lihtne. See ei hakka pista kuskil suures koosolekuruumis või mingitest paksutest paberitest, ei. Iga päris muutus saab alguse millestki palju isiklikumast. Okei, esimene samm sellel teekonnal, me võiks seda nimetada sädemehetkeks. See on see maagiline moment, kui idee sünnib. Ja see on, ausalt öeldes, kõige olulisem osa üldse, sest ilma selle esimese sädeda ei süttiks ju kunagi ühtegi muutuse tuld. Ja kõige lahedam on see, et need ideed ei teki tühjast õhust, eks ole. Need sünnivad päriselust sellest, mida sa märkad oma koolis, naabruskonnas või sõprade seas. See on see hetk, kui sa vaatad midagi ja mõtled endamisi, aga mis siis, kui me teeks seda hoopis teesti? Vot see ongi sädeme algus. Nii, säde on olemas. Aga mis edasi? Nüüd on aeg hakata, sihtkohta paika panema. See tähendab, et me peame korraks hoo maha võtma ja aru saama, kus me täpselt oleme ja kuhu me tegelikult jõuda tahame. See on natuke nagu seismine kahe maailma vahel. Mõtle sellest nii. Ühel pool on see praegune seis, see, mis sind häirib või mis võiks olla parem, ja teisel pool on sinu visioon, see ideaalne tulevik, mida sa ette kujutad. Ja täpselt see vahe, see tühimik nende kahe punkti vahel, just seal hakkab sinu muutus kuju võtma. Aga kuidas me selle vahemaa siis ületame? Kuidas me ehitame silla praegusest hetkest oma unistuste tulevikku? Ja vastus on tegelikult üks lihtne, aga väga võimas sõna. Projekt. Just see ongi meie sild. Täpselt nii. See on hea võrdluseks. Projekt ongi see konkreetne tee, mis ühendab tänase päeva selle soovitud tulemusega. See pole mingi suvaline unistus, see on reaalne tegevuskava. On väga oluline aru saada, et projekt ei ole lihtsalt üks suur tegu. Ei, see on läbimõeldud tegevuste kogu. See on natuke nagu kokkaraamatu retsept, kus iga samm viib meid lähemale sellele maitsvale lõpptulemusele, sellele paremale tulevikule, mida me ette kujutame. Okei, aga kuidas seda siis üles ehitada? Kõik algab probleemi mõistmisest. Milles asi tegelikult on? Siis paneme paika selge eesmärgi, mida me täpselt saavutada tahame. Ja lõpuks muidugi planeerime ja teeme need konkreetsed sammud ära. Üks sammu korraga. Aga peatume korraks. Miks me seda kõike üldse teeme? Mis on selle reisi, tegelik mõte? See ei ole kuulsusega suured numbrid. See on midagi palju olulisemat. See on mõju. Ja mis on eriti lahe, mõju suurus ei sõltu tegelikult üldse projekti suurusest. Ja see mõju on alati suunatud väljapoole. Kogukonna projekti eesmärk on ju lõppude lõpuks aidata teisi inimesi ja parandada meie kõigi ühist elukeskkonda. Ja just see annabki kõigele sellele sügavama tähenduse. Ja kui sa kunagi kahtled, kas sinu idee on ikka piisavalt suur, siis pea meeles seda mõtet. Hea projekt ei pea olema hiiglaslik. Kõige tähtsam on see, et see lahendaks päris probleemi ja tooks kaasa päris muutuse. Tead ju küll, isegi väike kivi tekitab vees suuri laineid. Ja nüüd küsimus sulle. Kui sa vaatad enda ümber, oma koolis, oma kodukandis, mida sa näed? Millist probleemi sina märkad? Ja millist muutust sina tahad luua? See esimene samm, see on sinu teha.